Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya supporter group ot bái bála asó né? Añárar Rohingya supporter group ottu Minar báire 3 lak tiañ añára gosí dilam, gosái dilam. Minar bái hín gosí bái, Minar báiyor héçe addúa bajet accíl. Hín zasé group or torfóttu no bekti bafe dil de íbare, toi 7 lak tiañ, íbare só 10 lak tiañ. Añára zasé erimma goríyore 2000 tiañ dóre, eçe soiló asé, dhail, ata mani hánar jinis fottor loi, ar sini foijjonto loi, selen foijjonto loi. Erimma gorí zasé, ek femilir mazé 2000 tiañ dóre bajet goijjí, añárattu 10 lak tiañ mazé 500 femililla hána óiye. 500 femililla hána óiye. Onora zodi honikka zodi mone gorón, añára no 2000 tiañ dóre hána óile, aññí 500 femililla diyum, aññí 200 femililla diyum, en hoilé, incállah onora dit faribán. Ar iín zasé bajet óiye de zasé, incállah, uzur tarár átot, iínor mazé honó duplicate óibo, yián hoi onorattu sinta gorá no foribó. Karon zin niki intu añárar esthaniyo zara uzur tara asé, ítara iínor mazé bajet, iínor mazé zorito asé, onorattu honó duplicate nái, incállah. Onora son, uzur tara añárar ibá óilde, ibá óilde añárar uzuror zimmadar, iínor zimmadar uzur. Ar onora son, iínor bajet, onora iín son, beggún zasé añárar Rohingyar supporter group or member án, onora son beggín, iín zasé híinor torfóttu aiyér. Zará zugazug gorí aiccón ebong onora tran dibolla ortó diyon, cúndor bábe di faribor bebosta óiye ebong malamal ó foóñsibo, zaibo, dua goró. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí así, Minar bái asé, añárar aró duwá Rohingya community r zimmadar asé, zará kissú tiañ foicá loi biccác goríyore aijja aiccé Sitangor mazé, mal iín beggín añára packeting goijjí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Rohingya supporter group or bab báiyain, bála asó né? Acá gorí onora beggún bála asó. Alhamdulillah, Allah Rabbil Izzote more bála raikké. Mui Hafizur Rahman, tuáñrar group or zibá zimmadar banaiyó ibá. Ze onora deso, ibá zasé añárar Minar bái. Ibá añárar Minar bái. Ibá Rohingya community r torfóttu diya. Ibá Minar bái añárar. Onora dekó, tar baade buska zin baindí, iín óilde, iín óilde, zin niki añára uggúa tiañ dilam. Tío, tío. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, añí zasé Minar bái tará zehón tiañ há giya goró, ikká goró, en hoiyé saiyé, tiañ hók ba no hók, iín honó añí no zani, añí noyó sini. Añár uore ekkán onora ziyán zimmadari dila, zimmadari gán loi accílam. Aiyóre salam ditará hoó de gín Bangladecór zin foundation, sodka hairat goróde foundation zibá asé, foundation ibá loi ítara zuk ói giyé, híba zasé ekkubare inke hoó zin giya asé, mone goró, eriyar procacon asé, procacon loi híba main niyalai, íba niyalai baade tiañ 10 lak tiañ añára zasé ítarar átor mazé gosái dilam. 10 lak tiañr gosái di, 10 lak tiañr bajet. Toi e bajetor mazé, ek boskar mazé 2000 tiañr diya, 2000 tiañr jinis boskar mazé boribo, hoilé añárar Minar bái zasé 4000 tiañ dóri boribolla hoi. Abar no, añára hoódde ki 4000 tiañ dóri borile zasé añárattú family homi zagói. 250 family óde. Í ek boskar mazé 2000 tiañ dóri uzur tará boribolla ki diye? Adec diye, uzur tará hín nise bori der. Ek boskar mazé 2000 tiañ dóri uzur tarár manúic asé. Tará uzur tarár manúic nise bori der, añára 10 lak tiañ di. 10 lak tiañr mazé 500 familyr ki óibo? Hána óibo. 10 lak tiañr mazé 500 familyr hána óibo. 500 familyr hín hána añára Allah diya faile háliya Rohingyar bazuga di nam diyóre muúntu ar fisóttu. Sáñt onoráre zibá di híba falde félai. Híba sámnettú ki nai di tála, nam nai di tála. Sámne táibo Rohingyar nam, fisóttu táibo. Ar ziyán banner sábaiyum, híyanor mazé Rohingyar nam táibo, Rohingya community hoi ar. Te híbar nam táibo, héndilla gorí jinis ín dim. Ar zodi honó bái endi no aiyó, 100 familyre zasé 2000 tiañ dóri aiyó 100 familyre diyum. Héndilla zodi onorá honikka doya on, Endilla zodi onora zodi honikka doya on, sorasori huzur taralloi hotá hoiyóre, eri mazé dit faribán, incállah. Sorasori dit faribán. Huzur taralloi hotá hoi, Bangladecor huzur taralloi hotá hoi, onora zodi 100 mili eri mazé dit faribán. Zodi añí 50 mili di, dit faribá, somosya nai, 50 mili. 2000 tiañ dóri bazar no, añí 50,000 dim, 60,000 dim, incállah di faribá. Hono osubida nai. Hono inke ho bedabed no óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya supporter group or baf báiyain, onora keén asó, bála asó né ze? Allah tabaraka wa taala rahmot de korom loiyóre onorar samne házir óiyi. Añí onorar bái Nur Hussein. Toi mashallah, bái tara, Hafizur Rahman bái tara, Minar bái tara, monzile moksód ot foóñsiyóre ítara emdad goríbolla buliyóre redi gorér. Onora Hafizur Rahmanor boyes fúinno falla, boyes kilip. Tañí hoódde uggúa bustar fisé, yáni uggúa gífor fisé 2000 tiañ dóri ki forer, hóros forer. Eduggún báiyain así, mottoro 20, 50 zon, 60 zone ki diyé dé. 700 foijjonto manúic así, ze hone ki dito sódde óile uggúa gif, añí uggúa diyum, añálla 2000 tiañ lekón. Añí eddóba oddók diyum, añálla 1000 tiañ lekón. Endilla onora gifor ki fúnai dito, onora gif uggúa ho tiañ foredde, uggúa bustar mazé ho tiañ foredde, onora fúnai dito 2000 tiañ moto hosto. Ze hone ki saádde óile 2000 tiañ dito, bidecóttu honó obab nai. Onora héere daraiyóre goró ya, añí duwa diyum, añí uggúa diyum, añálla, añí uggúa tiañ bori diyum, endilla gorí aré onora, onorar fúnai dito. Zoto di fare, toto suzuk asé. Ya, ítara bajet goijjé dóro, Mahbub Alom Minar báiyor ín dua 10 lak tiañ goijjé. Te añára mottoro di faijjé, añára gottú 3 lak tiañ to fura di no fari. Te añára howá faiyí edún maincóttun. Añára edún maincóttun howá faiyí. To onora jari goró, zattú mone hoó te jari goró.